Santir Bazar bwkhakstini Baikhura thanao khopjak Lokisora ADC village ni khoroksa nukhung hamjwk kwmajak. Patimani koktwma rwgwi saimankha Omendro Riyang ni bihik Rojoni Tripura nokni kwmajak. Kisaswk sal romwi bihik mobile bai kok samano bwsai mwthakhe sabo bai kok sa hwnwi swngjakmani logi logi joliwi mobile tonwi kok banglaina chenglaio khoroknwini bisingo. Jora thwgwino mobile bai pailaiya khe kok salai tongo, bwsai bai kasujak khe salbrumno abontwi walaimano chenglaio. Borni khoroksa sajwkbo tongo. Kisa sal romwi nokni kwmajak biyang thangkha naituk manliya. Sandai tei noksa naorinino swngwi naitukmani yagulobo mungsa koklam maya wngwi paithago Baikhura thanao thangwi kaisa missing diary khlaikha. Nukhungni borok tabuk kwmajak nukhung hamjwkno twiwi wanalaijak. Para mamu para phiya. Lokisora na Gogon Chudri para? Lokisora Gogon Chudri para. Lokisora Gogon Chudri para. Bono mai mai chung na khe. Laya no te ma. Khaya kho. Tao khen sari, tao khen. Tao khen. Aphi bo kami tin ho ama thuya su abu saini. Aba aphi phosa bani khe bono. Khe saha bungno. Khe makhni mobile asiso sephi nang hin bono saha. Asike sephi po mangphi, sephi tomna bung khe arin sao. Khe asike ang khe baikho tha, mai chani hiya. Khe mai chan tha ha, aphi no khe ron sino khuina ha, gang khna rino. Khe bung khe baikho tha, ang khe nuriya. Mai cha tongna khe akrang soye. Asike. Asike nuriya thana khe. Bal aja bo mobile kwtal amoni. Mane, asikai ho 2-3 sapta twi rongnai. Ma bo wngla ya. Chwng bo ma bo sali maya kho. Ake bung tini chamai chwng khupoi sa. Hingke khupamai khe, ang phano tini taono si phaio. Pabitra Reang, Kurma. Post office Omorpur. Ake to tma khe mani to jepho, chwng to chini hayung rok bai se manlai, ma se buddhi, je tma bikhi tong manlai nai. Abo se. Khe bo buktwi chwla bai thangkha, bo jaga sukha, bo to samaya. Ma bong lagya. Ang bo ani bwsano bwrwi manthai hinwi chesta khlai. Tao, tao khlainai. Manya. Kwrwi, khna ya.